Ini nga kanta, inahalad ko sa aton nga iloy, para mabatsyag ta sa iya ang aton nga pagpalangga. Nay, ang kanta nga ini, para gid sa imo. Para sa aton iloy, wala yata ginpabayan. Grabe gid ang pag-atipan. Salamat nay sa tanan-tanan. Ini nga hambahanon para sa aton iloy, sa pagbuligya sa aton wala gid sa nakapoy. Kay tungod Kristo ya nga magdako ta nga matarong, iya patan na sugat kung sa barkada taga-tambong. Biskan ano kabudlay iyagyapon ginaobra, para maipabalon siya sa aton pag-eskwela. Gani salamat si Munay, kay imo gid ko ginbuligan. Sa akon pagdako wala mo gid ko ginpabayan. Imo ginaantos biskan ikaw ka sakripisyo. Imo gyapon na baton kung ano man ta sa lako. Tanan nga pagpalangga imo gid ko ginhatagan. Ikaw katudlo sa akon sang insakto nga alagan. Gani ikaw lang gid janay ang akon nga inspirasyon. Biskan ano pa matabo hindi ta kapagbaylohon. Kaysa akon nga matada mo na luha nga nagawas. Diri sa akon dughanay hindi ka gid mapanas. Para sa aton iloy, wala yata ginpabayan. Grabe gid ang pag-atipan. Salamat nay sa tanan-tanan. Tani pasensyahon muna ang akong ginhimo. Hindi na napamatabo mga sala nga nahimo. Ako nagahinosos ang sala ko si Munay, kay wala ko gid gimpati ang imo mga lagay. Akong tanan dinasikway, imo nga ginahambal. Kung ako'y mo sawayon, ako lang yaga bakabal. Nagapulaw bugtaw ka pa para ako lang mapakaon. Imo pag ginaplansa ang akon nga sulok-sukon. Kinapaligaw mo ko sa tanan nga ginago, kay hindi mo gid gusto nga makatuon ko sa ambisyo. Nga malain kag makagubas ang akon kalawasan. Ikaw katudlo sa akon sang mayo nga pamatasan, para ang handom ko hindi sa hangin maglupad. Hindi na matabo kay ara ka sa kuntupad. Nga nagabantay sa akon para wala may matabo. Gani pasensya lang gitnay sa mga sala ko ginhimo. Kay ang gusto mo lang tani nga ako mangin matawhay. Salamat sa Ginoo kay ikaw ang ako nanay. Para sa aton iloy, wala yata ginpabayan. Grabe gid ang pag-atipan. Salamat nay sa tanan-tanan. Tani pasensyahon muna ang akong ginhimo. Hindi na napamatabo mga sala nga nahimo. Mensahe para sa iloy, ang ginobra ko nga kanta. Kay biskan ano kabuday siya lang gid ka baka para kita lang mapakaon kag kita mapa-eskwela. Pero ano ang rasyon siya ba ang aton ginakontra? Ang iya nga saway nga awala tagi na pati. San mo ta bala mahambal kag sa iya nga magsorry. Gusto nila sa uli hindi ta mabudlayan, pero ila ginatudlo aton na tinuntuhan. Aton nga ginuyangan ang ila nga pag-atipan. Nga kung sila madula sa aton hindi ta na matilawan. Ang pagbalangga nga sa aton lang nila ginupo sa badako. Lantas ang tarong bala na sila mag-anos. Gani kita magpasalamat sa aton nga ginikanan. Kag mangayo ta pasensya nga halin sa aton dugan, para iya mabatian kag iya man nga batunon. Hindi ta na paguldon nga siya madula sa aton.